David Crumb se lit Casse-pipe de Louis-Ferdinand Céline. Pendant comme ça qu'on s'arrangeait, Larciel est revenu du poste. Il chaloupait énormément, il causait toujours. C'est fait, les amis, c'est fait, les grosses bises. Si con comme devant le rencote, il peut le chercher, son brigadier. Ah, moi, qu'il m'en a posé 15. La voilà, pauvre victime, voilà. C'est entendu, c'est écrit, le règlement de l'intérieur. Chiez donc, bonne sœur, c'est du 315 au réveil. Les Bleus l'ont 12 cette année, code militaire. C'est la révolution feignante. Les Bleus bougent plus, tout le monde paye. Mes chères cocottes, l'ancien qui crève au sacrifice, le bleu qui ronfle, c'est la mode. Larciel, vous en aurez 15. Vous êtes saoul du malheur, maréchal Augy. Les bleus aux pages, l'ancien qui meurt à la peine, c'est l'injustice véritable. Retournez à votre écurie. Quand j'aurai retrouvé le meu, je vous descendrai au ballon moi-même. Je voudrais vous y voir. Rompez, dégoûtant. Parfaitement, mon général. De mon temps, les hommes. La classe 7. 4 plombes, tous les Russes en l'air. À l'écurie, les rigolos. Allez, hop. Youp. Au palais. Et que ça fume. Et du service. Dressage pine de mouche. Maintenant qu'elle se les roule, la bleusaille, pardon. C'est l'ancien qui périt. C'est lui qui fonce. Au tapin. Le pauvre martyr. Le russe. Il attend la trompette, le petit noir au lit. Vous cueillez pas, mes petits chouchous. Ronflez, je suis là, messieurs, mesdames. Il avait encore beaucoup de choses à récriminer, Larciel, mais il pouvait plus. Le pépi lui pâtait la langue. Un autre compère est survenu, le garde d'écurie d'à côté, qui avait entendu parler de soif. Il était pas content non plus. Alors, vos grandes gueules, les bourdons, ils ont peut-être pas soif, vous pouvez pas me faire l'abreuvoir au lieu d'abouler vos conneries. Si c'est les bleus qui les sortent, c'est la galopade, la charge, il en revient pas un, c'est encore le Bouygues. Je suis têtard, ils ont les poignes en guimauve, ils perdent tout, ma litière sera faite pendant le temps. L'homme de jus s'est annoncé avec sa cruche et son quart, il a fallu secouer l'embelloc. Il était retombé en sommeil au fond de la crevasse. Ça recommençait à discuter quand est survenu encore au fond un terrible vacarme. C'était le meheux éperdu qui radinait à la charge, s'engouffrait dans la porte ouverte et le sous-off à ses trousses. Brigadier, halte cochon à ma botte, halte bandit. Ils écumaient sur le parcours, soufflaient, râlaient au pas de course. Voilà maréchal Augy. Mais ils continuaient à se sauver en zigzag. Ralliement. Il a fait alors un écart comme pour obéir, une espèce de volte. Il en dérape dans l'oblique, il s'est emmêlé dans sa latte, il a dégainé sans le vouloir. Tout a suivi dans la culbute, un éboulement sur la lanterne, un affreux fracas de quincaille, le rencote. Il a eu que le temps de s'enlever d'un coup de rein de cabri par-dessus le brigadier en vrac. Il a percuté comme une bombe en plein dans notre tas. Il se débourde, il nous aperçoit au fond de l'antre. Là, tout racorni, tous les 8. Il se frotte les yeux, il s'écarquille, il n'en croit pas ses propres sens. Tout le monde ici, à ma botte, garde d'écurie, au galop. Il en râle du feu, il a meute. Garde d'écurie, nom de foutre. Mais qu'est-ce que c'est? Dans votre purin, voilà du nouveau, de la jolie farce, bouquet. Très bien, devinette, c'est gagné. Tous nos gaillards, parfaitement surprise. Mais on ne s'en fait plus, mais non, je me disais aussi, ça bouille. Garde à vous, fixe, charognes ivres. Je me sens extirpé par mon froc. J'émerge, je surnage. Les autres, ils rampent comme ils peuvent. Ils se déhotent du bourbier tiède. Ah, mais je les retrouve au nid, mes petits oiseaux.
Rancotte, il jubile, comme on est hagard au quetan sous les éboulements de la Camelote, ça le met en triomphale humeur. Bravo, bravo, fameux service. C'est mariole tout ça, mes petits piafs. Mais oui, parfaitement. Vous êtes saoul, brigadier. Biribi, fines allures. Vous perdez pas pour attendre. Raide comme balle. Oui, mon oiseau. Oui, je vous attends. Minute, j'arrive. Tout le monde dehors. Comptez-vous 4. Je vois roussir vos matricules. 1, 2, 3, 4. C'est la Nouba. Je vais vous régaler. Avant, marche. Dans les cahots, les pavés, on a fait vinaigre vers le poste. Il y avait du tangage dans l'allure. Il arpentait à côté de moi, Rancotte. Il m'engueulait tout spécialement. Et le bleu qui était dans le cou aussi. Évidemment, c'est un vrai beurre. C'est magnifique. Il est fadé, le Ouistiti. Il me relevait exprès son falot en plein dans la face, tout en poulopant. Je voyais plus rien. Il est extra. Il est fameux. Il cogne le raton. Je l'ai senti tout de suite. Il va se cacher dans l'ordure. Le Zoulou, il est complet, le fin phénomène. Il me posait des questions d'un pavé sur l'autre. Alors, dis donc un peu, Truffe, comment que je m'appelle, hein? Dis voir tout de suite, malotru, comment que je me nomme? 1, 2, oh, pas la godille, comment que tu dis? Il asticotait la cadence, ça le turlupinait subitement. Si j'allais bien retenir son nom, on est arrivé devant la grille. Halte! À vos rangs, l'appel, fixe, l'Obeluc, présent, Kersuzon. Il a eu tous les noms, sauf un, le Costé. Il l'a rappelé 2 fois, 3 fois, personne répondait. Où qu'il est, votre homme le meut? Ça va bien, ça continue. Silence, il était pas là. Plantons à la poudrière. Qu'a marmonné quelqu'un dans le rang. À la poudrière, plantons. Ah, il étouffe le Rancotte. Suffocation. La poux, que vous dites? Personne l'a relevé. Mais nom de Dieu, de juterie de foutre. Mais brigadier, mais j'entends dingue. Pas relever la poudrière? Alors ça pardon, que je vous retrouve noir, mûr, écœurant, brigadier. Ça va pas mieux. Mais alors pardon, 1000 excuses. Coster aux poudres depuis hier soir? Il en restait exorbité de ce Trafalgar fantastique. Il agrippait, reposait le falot, il se bourrait, il se pinçait les cuisses. Je rêve, c'est fantastique. Alors votre individu, il est là-bas depuis 10 heures, mais vous êtes un monstre, le meu, que je vous regarde. Venez ici, arrivez là. Il l'a fait se rapprocher tout près, encore plus près, contre la lanterne, pour mieux lui regarder la figure. Depuis hier au soir qu'il attend. Oh, mais dites donc, depuis hier au soir, dites donc alors, le meu, où que vous étiez, vous avez relevé personne? Il le questionnait à voix basse, ça devenait vraiment tragique. C'est le mot, maréchal Auger. Le mot de quoi? Le mot qu'on n'était pas d'accord. Vous l'avez perdu, j'en foutre, ça y est, j'y suis, vous l'avez perdu. Voilà comment ça finit le vice. Vous avez quoi dans la tête? Un bourrique? Un maladie? Ça recommençait les fureurs. Il nous hurlait tout son dégoût. Rentrez, nom de Dieu, rentrez tous, que j'en repoissin à la traîne, je le descends au fer, il remontera jamais, recta. Toute la cohorte d'un seul élan s'est enfournée dans la porte, tout le bacchanal ferraille, latte, crosse à la clinquette, plein les murs, ça sonnait. Mais eux, ils ramaient en dernier, K1, ils bredouillaient des pauvres excuses. Une fois retassés dans le corps de garde, ce ne fut pas fini la séance. Il nous a remis ça, Rancotte, en rugissements et menaces, toujours sur notre indignité. Qu'il faisait. Mais c'est la mort du service, positif. Pas Dieu possible, des noms de Dieu, de maquereaux, de trous du cul pareil. Brigadier,
Il s'en étranglait de pression, de colère. Si l'officier de garde est passé, hein, alors là, dites-moi donc tous, mon affaire, n'est-ce pas, mon affaire. Et le mot alors, le me, barrer, fumer, chercher, c'est l'instant, la minute. Au réveil, je vous descends aux choses. Ça alors, vous gagnez, Souillon, vous gagnez. L'avez pas mis dans la table des fois le mot? Non, déconnez, girouette, déconnez. Il n'était pas dans la table. Ils ont eu beau trifouiller, déplisser les bouts de paperasse, retourner encore les tiroirs. Il n'y était pas le mot. Dans le registre des entrants non plus, rien. Les hommes du poste qu'étaient vautrés, l'effectif de garde a ronflé dans le fond de la litière. Il a fallu que tout ça se traîne, que ça s'extraye du roupillon. Ils s'en ébrouaient comme des chiens. Ils étaient tout recouverts de paille en se débattant. Ça s'envolait partout autour, des petits nuages. Le plus pénible, à leur grimace, c'était pour remettre leur basane et puis leurs éperons dans le bon sens. Ils en tiraient tous la langue à bout. Ce qui frappait le plus dans cette carrée, c'était l'odeur forte, à pas croire, à défaillir, le rat crevé, l'œuf pourri, la vieille urine. La lampe sur la table, elle fumait, elle faisait bien plus de suie que de lumière, ça tournoyait au plafond. Rancotte, il a foncé sur le registre pour voir les choses d'encore plus près. Il l'a même saisi à deux mains, l'a secoué d'un bon coup pour en faire tomber le mot, un petit griffouillis quelconque. Et les autres, le me, comment vous les avez relevés, les autres alors? Dites donc, comment? Je les ai pas relevés, maréchal Augy. Pas relevés, que vous dites. Tous vos factionnaires pas relevés. Ils y sont encore. 1500 putains de wagons de foutre depuis hier au soir. Ah, oh, oh, oh! Il enchantait du coup Rancotte de cette révélation folle. Tout égaré, écarquillé, il retrouvait plus ses paroles. « Ah, vous, 10 heures, ah, oh !» C'est ok même qu'arrivait plus. Il loupait au bord. Il est revenu vers le bas-flanc. À coups de botte, il a dégagé. Ça lui a fait un espace. Il arpentait si rageusement qu'il en cassait des petits carreaux à grands coups de talon. Ils éclataient tout autour. Un vrai cyclone dans le local. Il me dépasse, il me frôle, il s'arrête. Toi, la bleusaille, tu comprends ça? Tu l'as saisi, la musique? Quen? C'est pas ça de la haute école? Hein, dis? La mort, moi, je te le demande, t'en sais rien, t'es pur? Plein la peau que j'ai dit du vice, où que je le retrouve, messieurs, mesdames, l'oiseau bleu, je vous le donne en 1000. Garde à vous, faux jetons, garde à vous, je vous recauserai tout à l'heure. Il est parti menacer plus loin. Mon arsouille, vous me la payerez, la plaisanterie, toute la farce, vous y coupez pas, pardon, tourniquet, je vais vous rendre la mémoire, mon cœur, plein comme une autre, voilà le gradé que je supporte, vous vous expliquerez au conseil, ils vous comprendront tout de suite, il a perdu la cervelle, il a plus sa mémoire, je vais vous en rajuster une autre, extra garantie fin de vos goûts, une en peau de vache, vous m'entendez? Imperméable au courant d'air, saloperie criminelle, des souvenirs grands comme ça, mais oui. Il lui montrait les dimensions fantastiques, effrayantes, immenses. Les hommes de garde, ils parlaient plus, ils s'étaient retassés dans le bas-flanc, avachis les uns dans les autres, écroulés encore un bon coup, sonnés mat par le sommeil. Il n'y en avait plus que pour le Rancotte et sa fulminance. Alors vous le cherchez, nom de Dieu. Où qu'il est, votre mot, bandit? Il arrêtait plus de hurler des choses qui avaient plus du tout de sens. Il était tout vibrant de colère, ses jambes en tremblaient, ça me faisait regarder ses bottes ajustées, fines, miroitantes. Les hommes, eux, ils étaient lourds des aplombs, tout en basane godaillante, pâteaux d'étalés, des éléphants. Alors tu sais rien, toi, Guirlande. C'est après moi qu'il en avait encore un petit coup. Vous êtes hardi de puer comme ça. Qu'il me fait. Mon garçon. Il était vraiment pince sans rire. J'aurais bien voulu rire aussi, mais le sommeil me pesait trop, la tête en bois, en plomb, en fièvre, en gadou. Voilà qu'à ce moment précis, le meux, qui était si prostré, il lui passe un soubresaut. Il se requinque, il braille. Maréchal Augy, ça y est, j'y suis, c'est une fleur.
Une fleur. Il a du succès. Ils se retiennent plus dans la litière tellement qu'ils trouvent ça marrant. Ils s'en convulsent, ils s'embroillent. Une fleur, il est noir, ça peut pas être, c'est pas un mot. Si, Qui le rebiffe alors le meux. parfaitement, si c'est une fleur, ça y est, j'y ai, t'y es quoi? Une fleur de jonquière, je suis tranquille, c'est jonquière. Jonquière, ça veut rien dire. Mais si que ça veut dire très bien, jonquière, jonquille. C'est pas une bataille, jonquille. C'est pas une bataille. Merde, vos gueules. Mais vous ramenez que des conneries. Il dessoule pas ce chien lilas. Vous êtes pire que tout, brigadier. Je vous en raconterai, moi, une d'histoire. Attendez minutes, ma bille. Tout le monde s'est revautré dans la paille. Il n'était pas tout à fait l'heure, mais eux, il s'obstinait quand même. Il se raccrochait à son jonquille. Il était sûr que c'était le mot, le vrai, le mot perdu. Au jour, j'irai le relever. Qu'il annonçait comme ça, buté, râleux dans son froc. Au jour, je vous descendrai aux choses. Qu'il a répondu rencote, tout sec, tout posé. Il retournait encore au registre, il a retrifouillé dans les pages, il a enlevé son képi, il se palpait le crâne, il avait plus beaucoup de cheveux, de mèches collées au-dessus de l'oreille gauche, il a redémanché le tiroir, il s'obstinait. Ma queue pourrie, c'est quelque chose. Oh mon garçon, je suis pas saoul moi. Vous salissez vos galons, brigadier, vous m'en direz des nouvelles. Vous allez voir cette voltige que je tourne en bourrique, pardon. Vous serez cassé, brigadier, parole garantie, et que ça sera pas une surprise. Me sur le rebord des planches, peinard à présent, accroupi, il se farfouillait le coin des paupières, il s'extirpait les petites mites, ça paraissait plus le concerner, l'accablante des veines, il était trop occupé avec ses trouvailles, à se grignoter le dedans des ongles. Mais voilà le sous-officier qui sursaute, un coup de soif qui l'étrangle encore. Mon quart, nom d'une braise, mon quart à la botte. Personne pouvait le retrouver. Où qu'est mon quart, les ravageurs? Tout le monde le cherchait. Le planton, mon quart brut. Le planton, il gisait dans le tréfonds, ronflant, le ventre en l'air. Il bougeait plus. Il était resté comme ça pendant tous les hurlements, les bras en croix. Rien à faire pour qu'il se remue. Saute, planton, bourrique. Vas-tu bondir, fainéantise? Merde, où que tu l'as étouffé, mon quart? Il répond rien. Ma parole, il est rond, ce veau, encore pire que le reste. Il se dérangeait pas, il avait une tenue commode pour pouvoir dormir, le planton. Pas de casque, pas de sabre, pas de carabine, gêné par rien. Le Margis, ça l'a remis en transe, une dégueulasse tenue pareille. Je me disais, c'est extraordinaire, je le vois plus, parbleu, il est perdu saoul. Oh, pardon, j'ai la collection complète. Écoutez-moi cette musique, celui-là casse la forge, secouez-le, toi là-bas, Jérôme. Tout le monde l'a secoué, cogné, botté, le planton. À la fin, à force de baffes, il a bougé un tout petit peu, il s'est arrêté de ronfler. Mais voilà alors qu'il se contracte en boule et flaque. Il se détend terrible, pfang, défoncer le mur. On rigole plus. Ses bras tournoient, démoulinés, il brasse la paille en bourrasque. Ça s'envole dans toute la pièce. Il se cramponne, il gigote encore, il pousse des cris dégorgés. La mousse lui monte à la bouche, des bulles, sa tête devient toute violette, ça va mal, il reste les yeux écarquillés à la renverse, la langue sortie, rencote, ça l'excède ses manières. Dis donc, nom de Dieu, brigadier, qu'est-ce que ça veut dire? Qu'est-ce qu'il a bu, cet homme-là? Personne répondait. Qui c'est qui couche dans son escouade? Moi, maréchal Augy. Moi, Blomac François du 3e. Je l'ai pas vu pareil comme ça. 2 ans qu'il est à mon escouade. La 4 de la 2 du 3, jamais vu comme ça. Très bien, très bonne réponse, Blomac. Mais voilà qu'à cet instant même, il se redresse, il se raidit, le planton, il écarquille encore les yeux, il nous fixe, il pousse un cri, une épouvante, un déchirement de tout son corps, ça n'en finit plus, et puis il retombe, il s'abat sur le flanc, encore recommence, les gémissements, les saccades, tout le poste vient autour, dessus, discuter, Rancotte impose le silence. Regardez-moi cette grimace, mais qu'est-ce qu'il a bu ce salours? Mais c'est pas de l'agneau, pas possible, mais c'est du vinaigre, c'est de la peinture, c'est du poison, mais il va crever cette engeance.
C'est vrai qu'il était laid à voir le planton, pas rassurant de la manière qu'il se crispait, qu'il s'étranglait dans le fourrage. Il faisait affreux, personne n'osait plus le toucher. Rancotte, il en a eu marre. C'est de la comédie, merde. Ça va, mon quart cochon, que t'en as fait? Tu m'entends, voyou? Il lui posait la question, mais l'autre se convulsait toujours. Il râlait de plus en plus farouche. Il a pas des fois le haut mal? Qu'il demande comme ça, l'embeloque. Puis il s'est mis dans les détails, à la réflexion. Bastien qui était tailleur au 3, Arthur qui était au PHR après, il se l'attrapait du dedans de la langue, il fut mon ancien 2 ans, quand ça le saisissait, il se mordait dedans à plein croc, que j'ai vu des morceaux partir, faut me la sortir, qu'il me disait, quand ça me prend, faut me la sortir, j'y sortais avec ma fourchette, Arthur Bastien, il tournait tout noir, celui-là se pompe la langue, il se l'emmène au fond. Je vais vous emmener aussi. Allez-vous vous taire, l'embeloque, au mal de mes burnes. Calté, allez me remplir le seau, la cruche. Je vais vous le réveiller, moi le chinois. Je vais vous apprendre, moi, les malices. Allez, yop. Comme fut dit, fut fait. Toute la flotte des cruches en pleine face. Ça alors, ça l'a réveillé. Une autre cruche. Ça l'a assis, d'une seule pièce, la gueule ouverte. Il pouvait plus sortir un cri, les yeux en loto. Il étranglait de terreur. Il grelottait, il dégoulinait de toute la flotte. Il est parvenu à gémir. Il en avait après sa mère. Maman. Du violet, il est passé jaune, puis vert aux oreilles. Il nous regardait, il nous voyait pas. Il s'est remis à déconner. Donne-moi glisse. Il faisait l'enfant, le petit cono. C'est ça qu'il demandait, du glis-glisse. Maman, du glisse. Je vais t'en foutre, moi, du gliglisme, le broc. Passez-moi le broc. Une potée alors en pleine poire, avec violence, ça éclabousse tout. Maman, Qu'il hurle alors. Maman, Marguerite. Ça alors c'est du nouveau, mais il sursaute, il se tient plus, il exulte de joie subitement, il trépigne autour, il est forcené. Le mot. Qu'il s'excite. Le mot. Le mot de quoi? Le mot. C'est ça? Le mot, c'est celui-là. Le mot? Rancotte, il était pas d'accord. Ça lui disait rien, Marguerite. Mais vous êtes ivre. Taisez-vous. Ça veut rien dire, Marguerite. C'est pas une bataille, Marguerite. Je suis pas ivrogne, moi, brigadier. Vous êtes mûr. Vous déconnez. Vous vous moquez de moi à présent. Vous faites de la fantaisie. Mais le planton arrêtait pas, il était en crise de partout, il saccadait comme un crapaud, il lui remontait du liquide, de la grosse vinasse, des glou-glou et puis plein d'écume. Et puis entre ça encore, Marguerite, il y tenait, il finissait pas. Marguerite! Il gémissait. Les hommes, ça les faisait discuter si c'était vraiment Marguerite le mot. C'était celui-là, c'était autre chose. Il pouvait pas décider. Rancotte, il était positif. Marguerite, ça n'existait pas. C'était comme jonquille. C'était encore une autre salade, un déconnage de poivreau. Oh, je suis aux oignons avec vous. Oh, c'est un bonheur. Vous avez pas trouvé autre chose? Les hommes, quand même, ils insistaient. Ils voulaient pas en démordre que c'était bien leur mot, Marguerite. C'est encore un nom de putain. Ils pensent qu'au cul, ces voyous-là, c'est-ils du service? Il en voulait pas, Rancotte, du mot Marguerite, pas plus que jonquille. Le planton, dans le coin, il remettait ça, il recommençait à gémir, à défoncer le matériel, bavant, dégueulant partout. L'embeloque, il le quittait pas, il restait penché au-dessus de lui. Le haut mal, les gars. Qu'il s'esclaffe soudain. Le haut mal, ça y est, il se la mord. C'était un fait, c'était bien juste. Il se la mordait, et pas qu'un peu, il en avait plein les dents, un hachis de sa langue, et puis saignant à flot, il a fallu qu'on lui extirpe. Ce ne fut pas une petite affaire. Le temps passé, Rancotte, il était excédé par toute cette pagaille, cette jacasserie de haut mal.
Merde, les hoops me en l'air, on liquide, Marguerite Jonquille, je m'en fous, vous m'entendez, je m'entorche, merde, c'est marre, ça suffit, s'il tire, ça sera pour votre peau, Calté, Manier, hoop, J, dardard à la poudrière, vos cuits, je veux plus vous entendre, moi, merde, je veux plus vous voir, relevez-le, votre homme, chiasse de mouche, s'il vous bute, vous le verrez bien, ce que ça va donner, votre jonquille, votre Marguerite, votre petite sœur taillée, voltée, je veux plus attendre, on la verra, votre mémoire, avec votre mot à la mort, moi. Il s'est lancé déjà, mais le sous-off l'a arrêté pile. Vous passerez par l'infirmerie en retournant si vous êtes pas mort. Qu'ils viennent me l'enlever, ce planton de poisse, avec une civière. C'est compris? Votre phénomène de haut mal, toutes les veines, je jouis. Le mot, le planton, les soulographes, tout à moi, tout pour moi. Sautez, mon ami, bonne chance, bon vent. Le meu, il hésitait, il partait plus de bon pied. Allez, oust, vous l'avez voulu, dardard, que ça fume, au galop. Alors il s'est décidé, on l'a entendu, me très loin, là-bas, dans le noir, bondir, pouloper le long des écuries, avec ces deux hommes d'escorte, leurs sabres à la traîne, boquillons bardés dans les murs. Notre porte était restée ouverte, Rancotte voulait que le froid rentre. L'air, ça fait du bien aux malades. Il répétait ça bien content. Il aime pas l'eau, il prendra l'air. Il s'est repenché sur le planton. Toi, mon Zoulou. Mon tir au cul, si tu me reviens pas reconnu, si tu retournes fleur de la visite, c'est du sang que je te ferai vomir, je te la ferai dégueuler ta vie. Il le prévenait gentiment. Je t'attends à la sortie. Il se filait des torgnoles terribles. Les hommes dans le réduit, c'était le moment de se remettre d'attaque, de chasser le sommeil. Mon veston, il était à tordre de flotte et de purin, tellement rétréci qu'il tenait plus fermé. Rancotte, qui retourne au pétard, il tient plus en place, il fulmine, il regarde sa montre, ça l'exorbite. Réveille, nom de Dieu, réveille, trompette, maudit fifre. Le trompette, il fonce, il s'engouffre, il est dehors, le sous-off de loin l'exhorte. Je veux que ça crève les nuages, tu m'entends, Bignou? Je veux que ça passe par-dessus les arbres, je veux que ça casse les branches, je veux qu'on t'entende polygone, je veux que ça réveille le président, mais que tu me foires un seul couac. Alors tu vas voir la mouillette, tu la verras, ta permission, ta queue de vache, tes épaulettes, tu me feras les manœuvres à la forge, à pied, je te ferai périr du brasier, j'ai dit d'incendie, de la soif à pied, que tu foires un seul couac, vas-y, et puis d'abord, rassemblement, en l'air toute la fume, rassemblement, à ma botte, sur l'embelloc aligné, comptez-vous 4. Ce fut la ruée sur l'embelloc déjà posté sous la flotte. 1, 2, 3, 4. Rancotte, il était empêtré à cause de son ceinturon. Il n'arrivait pas à le boucler, son sabre lui battait dans les jambes. Il a fallu qu'il enlève tout, qu'il rafistole sa culotte. Le mot l'énervait toujours. Ça passait pas, ce Marguerite. Il continuait à ronchonner, trifouillant dans son caleçon. On verra ça, on va voir, Marguerite, mon cul. Marguerite, ça va. C'est un monde tout de même. Il m'avise au bout de la rangée en pantaine. La brosse, au trot, miniature, un coup d'huile du nerf, mes bottes. Je comprends, je vois l'objet offert. Il attrape la table, il se coince sur le rebord. Je m'y mets, je décroche, je fais mon possible. Plus haut, allez, crache, jus, vas-y, la poigne andouille, la poigne, tu pelotes, du miroir, que je me voie dedans. Je faisais de mon mieux, ça donnait pas des merveilles. J'étais beaucoup trop fatigué, pas dormi du tout. Faudra que tu recommences, la gondole. Les youstes taillent à ton rang, ça brille comme mes burnes. Je me suis encore précipité, il faisait pas bon dans la file, figé dans le vent aigre. Il est pas revenu, le meu? Personne n'a rien entendu? Non, ça a rien alors, rien du tout. Merde, j'ai plus le temps. Sonnez, trompette. Elle a bondi dans les échos, toute crépitante, la ritournelle. Elle revenait sur nous en zigzag. Elle retombait en éclats durs, plein l'ombre, plein le quartier, plein les tuiles. Il a recommencé 1 fois, 2 fois, 3 fois, 4, le trompette. C'est pas extra, ça, dit l'enflé.
Écoute un petit peu, sang d'amour. Il m'interpellait, Rancotte. Ça te secoue rien? Écoute, écoute, c'est pas du réglo, c'est du genre. La tante, il me la sonne en fanfare. Je suis pas saoul, fantoche, c'est bien, je dis rien, ça va, c'est du cœur. Il attend que ça se termine, que ça ait fini de frétiller cette rageuse cuivrerie. Devant le grand miroir au mur, il se refaisait un peu de toilette. Il s'est arrangé les cheveux, il les a repoissés au crachat en mèche plate sur le milieu du front. On attendait, nous, que ça se termine. On se tenait bien raide sous la pluie. Il était loin devant nous, le trompette. Il sonnait là-bas dans la brume, presque au milieu de l'esplanade. Son cornet dardait vers l'horloge. Il a remis ça encore une fois, tout le rigodon, en aigre filet, sec, à droite, à gauche, puis dans l'oblique. T'as pas fini, Carvic, la merde. Qu'il l'a beuglé à bout en côte. T'es remonté, ma vache. Le temps de piquer le cric sur la table, il s'en était jeté un petit coup, une rincette de gnôle, au bidon, sauvette. Il en soufflait de chaleur. Ouh, ouh. Il faisait de la buée comme un cheval. Le trompette, il arrêtait pas. Taga ta pam, taga pam, taga pam. À en ricaner de chair de poule tellement qu'il envoyait sa aigre Carvic, ça frétillait dans l'aube froide. Arrive au galop un bolide, une masse en trombe. Pagadam, vrang, aura juste la bête braque pile, dérape, fait flamme des quatre fers. Elle reste plantée devant le trompette, soufflante, reniflante, figée de peur. Il a fallu la faire sauver. Rancotte, il était hors de lui, du tableau. Regardez-moi ces deux boudins, si c'est pas du crime, merde, à moi tout alors, à moi, vas-tu carrer, dis chure à pattes. Brrr, ciao. Et puis des moulinets furieux à se décrocher les épaules. Elle s'en allait pas, la bête, les yeux énormes, une épouvante. Enfin, d'un seul coup, elle s'est reprise, elle a repiqué, bourré, foncé, fondu vers l'autre bord. Une rafale, elle s'est emportée dans l'air. Carvic a envoyé la fin, 2 appels aigus, tout au bout de son cuivre, 2 flèches vers les toits. Alors, tout autour de nous, il a sorti comme des yeux des choses dans la brume, des 1000 fenêtres à vous regarder, des reflets, je crois, des reflets. Il faisait presque jour à présent, ça pâlissait d'en haut, des toits et tout le quartier, les murs, la chaux. Carvic a rallié en vitesse, il secouait sa musique en courant, pour la bave, les gouttes.